Horas, Bangsa Batak, jangan skip. Ini untuk mengedukasi kawan-kawan yang saatnya untuk pamuli buru. Jadi, biarlah dulu mereka mempelajarinya. Dan buat kalian yang juga yang mau belajar, tontonlah sampai habis ya. Karena ini sangat membantu. Dan juga di-share lah kawan. Biar semua juga tahu bagaimana untuk memberikan yang terbaik di pesta ujuk nih Buruna. Oke? Diho buru hasian nang dihamu helaku. Di hari nauli di bulan Dengganon. Di sadarion nungabe di jalohamuna dua. Pasu-pasu pardonga saripion. Siap bagas coroni tuhani marhite-hite naposona. Naung dua gabisada mahamu di bagasan rumah tangga nih hak Kristenon. Gabisada mahamu di bagasan keluarga nih halak Batak. Jala marhasotan hamu sadarion. Soma sian haposoon hotma di hatuaun. Molo salilingon dua notarasmu buru nang diho hela. Mulai sadarion gabi opak mana torasmu. Anggap masih matua munai gabi notarasmu. Asa unang maribar bahen akan notarasme. Alana dapok mupe buru hela na burjuon ala di permudu-mudu laikul ibotok kudo nyon na gabi suami mo dung hasea gabi dongammu matua suang-suang ini nang diho hela di permudu-mudu si matuam do nyon na gabi prasaduk belum mon dung hasea dung magodang dung bagat ito potoma gabe dongat saripen alani posrohanawi di hamuna dua gabe siturom mahamu tujulanon gabe rumah tangga nahasia mahamu rumah tangga nasiuli ajar rumah tangga na mengului akatona doh puda bisa darion leanon nami ma pasaton nami ma ulos hela Tuhan muna dua dalam jala perhatian di tangyang nami do asa sadahamu nakok tuduluk dapotan apa pagana lomak rap sadahamu tuat tuturuan dapotan mual natio pasaton nami ma ulos helaon Tuhan muna dua hela nang dihoburu dohorom masakon hata si tua-tua tubuhan lata tubuhan sikuruma di dolok ni purba tua tubuhan anak tubuh buru mahamuna dua dengan muna sahatu saruma tua asa pinatiko kujurma tutopi di tapian tu dia pehamu mengalaka setusima dapotan aka persaulian asa emesita batua ma perlingkungan deke namo mo tuhat tado silio tua luhut ma hamu di parorot upatat tami mauloson asa sahat sahang ni solo sahat di togu tuburtian pasat tami ma ulos helaun tuh muna dua sahat mahamu tebang gabean sahat mat perharasan huhut di dongani Tuhan horas ma moleate ma di tuhata